Ngaq-euq zaqhaq-euq aqma aqda ngaq-anr maqhaw nanr nga. Nyiq ghaq gaq nar-aq, zaghawq-ir mae laq laer narhaq nga arlawq. Ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nyiq ghaq gaq-eu zawkaq-anr baenae aqma aqda kar-eu maqhaw nanr-eu heudeuq dawqtawvluf-eu baqdanae, nawq nyiq ghaq-euq nuigaq-euq garma teu tiqghaq tiqpyawr tiqpyawr nae taqtsanq. Aqjeq mirnae aernar, nawq nyiq ghaq gaq-eu jeq-anr aqma aqda maqtser nya. Nyiq ghaq-euq zawmawf, nyiq ghaq-euq nuighoer dama maqtser nya. Gaq-eu jeq-aq, nyiq ghaq gaq-eu jeq-aq, nyiq ghaq tiqkawv lof-aer nuima gur-awr, nyiq ghaq tiqkawv lof-aer byawq-awr nae, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-awr nae zagaq-eu, gaq-eu jeq nar heu mae. Aernar teumirnae, gaq-eu jeq-anr aqma aqda maqtser nya. Nawnyaf nyiq ghaq-eu nuima ya tser-a. Aernar teumirnae, nawnyaf gaq-euq le laer ngeur nar, nawq-eu zaqhaq-eu aqma, maqngeur nar nawq-eu miqkhaq aqma, maqhaw nanr-awq ngir, tiqjeq ghae nae taqghawq-ir. Nawnyaf nyiq ghaq gaq-eu jeq-anr tsawrhaqzaq nae taqbi lavghawq, tiqjeq nae taqbi lavghawq. Irsaq saq-eu jeq-a laq, pyurshuir maqjav-eu jeq-a laq, aqgeu jeq-aq, taqbi lavghawq. Gaq-eu jeq-anr taqbi lavghawq. Aer maqgaq laq? Nyiq ghaq gaq nar-aq, maqshir tsawr daef duq gar maqguv. Nyiq ghaq gaq nar-aq, lavsav soeq mr kaq-awr, uirma tsoer lanr kaq, mirma tser ganq kaq mir maqguv-euq. Heu nar gaq-eu jeq, gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr nae, or coer kamq coer-eu mae. Heu nar gaq-eu jeq shirgar maqguv-aq. Aernar teumirnae, nyiq ghaq gaq-eu jeq heu aqma aqda nae maqtser nya. Nawnyaf nyiq ghaq ya tser-a. Nawnyaf gaq nar-aq, tiqjeq ghae nae taqghawq-ir laer aernaeq mawf nya. Khoermirnae, aqma aqda deuq-anr jirni aermawf nya. Zaqhaq-eu, aqyawf zaqhaq-eu aqma aqda aqyawf-anr maqhaw nanr nga jer. Aernar teumirnae, aqma aqda deuq-or, aqli paw-euq aqma aqda-anr maeq ter aer ma. Aqli paw-euq aqma aqda deuq, nawq-euq aqli nae tser-awr nae sheuqlef-eu miqzaq-anr maqhaw nanr nya laer taqghae. Nawq-euq aqli nae gaq-eu aqbur-anr taqbyae. Aqjeq mirnae aernar, zaqmiq aqbur-aq tiqzmr hanq-eu guiqlanq-a, tiqzmr hanq-eu guiqlanq-a. Aernar teumirnae, zaqmiq aqbur nawq nae maqtsu-euq gar, nawq nae maqbaw-euq gar, nawq nae maqbosav-euq gar, nawq-eu aqli naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrle-euq, tiqkawv lof-aer ghoer gaq gaq-aer nawq-eu aqli naeq-aer yurdanq tiqkawv lof-aer tsovdzaq le-euq gar, maqhaw nanr nya-aer taqghae. Yawmuiq paq-aer lavsav-awr nae cu nae-aer, aqyawf nyiq ghaq gaq-eu gar taqkar ghawq naeq, aqyawf nyiq ghaq gaq-eu gar taqbyae naeq. Heu nar aqli paw-euq aqma aqda-or, nawr, nawq-euq aqma aqda, nawq-euq nyiq ghaq gaq-eu nuimawf nuighoer-anr kharnaeq-euq lawnmr, nawq-euq nuima-anr ghawqshaq shaq-aer maqghae nya lor. Teugar dur mae de. Nawq-euq aqli jirni, nawq-euq aqli jirni, aqyawf-euq cawq-anr gaq-eu lof-aer, aqyawf byawq-awr, aqyawf gaq-awr, aqyawf laqkhaq caer-eu mirnae, heughaq naeq-aer daef-eu, heughaq naeq-aer jawr-eu, heughaq naeq-aer danqdzaq-eu, aqyawf nuima keuv-awr nae, aqyawf nuighoer nuiganq anr-awr nae, aqyawf khoerghaq naeq-aer cawqcawq-eu mae. Aernar teumirnae nawqli-euq nuiganq-anr ghovshaw maqhaw nanr nya-aer taqghae. Khoermirnae, aqbur paw-euq aqma aqda-anr jirni aermawf mya. Aqbur paw-euq aqma aqda-or, aqcawq-eu aqli aqjox ghae khawfni nawqbur-anr hageuf-awr nae sheuq-awr, aqyawf bosav cu ma laer tiqkawv lof-aer danqdzaq danqdawr, tiqkawv lof-aer daefdav ma laer, nawq-euq aqbur naeq-aer cawqcawq-eu gar, aqcawq aqli-anr maqhaw nanr nya laer taqghae. Hawnanr-awq. Yawmuiq paq-aer dawqmaeq dawqtsov tsov-awr nae, yurdanq tiqkawv lof-aer bidanq-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer bigaq bighoer-eu lafkhoer bican davlef-awq. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer aqli paw-euq aqma maqaer, aqli paw-euq aqma aqda maqaer, aqbur paw-euq aqma aqda maqaer, tiqkawv lof-aer maeqbawq mr-awr nae, zaq-anr baenae maeqnaeq tsovnaeq-awr, tiqkawv lof-aer yurdanq nymrshawr jir tanqbae-awr nae bidaef davlef. Haer tov lof-aer maqngeur nar, ngaq-euq zaq khoerghaq-anr danqdzaq-ir nga, ngaq-anr khoerghaq-anr maqhaw nanr nya, ngaq-anr khoerpyaq-anr byae nya. Taqghae taqghae. Or, ngaq-euq aqli heughaq sheuq nga, ngaq-anr maqnoeq dzoer nya, ngaq-anr nuima maqtsaq nya. Aqbur heughaq sheuq-aq, nawr gaq-eu jeq-anr baenae maqkar ghawq nya. Taqkar, aqyawf nyiq ghaq nuima tsaq-eu lof-aer bidanqdzaq, bidanqdawr nae tiqkawv lof-aer aqma aqda deuq ghae ghaq bifnaeq-aer nae laqkhaq caw caer naeq. Tov-aer maqngeur nar, nyiq ghaq-eu yawkaq gaq gar aqma aqda kar-euq lof-a. Maqhaw-a le, maqhaw-a. Nawq-euq nuigaq-anr jir ni bi kar hawsher. Khoermirnae, aqbur hawr nae aqli-or, nawnyaf nyiq ghaq gaq nar, aqma aqda-euq dawq-anr taef-aer maqya narhaq. Nawnyaf nyiq ghaq gaq nar, tiqkawv lof-aer gaq-eu lof-aer laqkhaq caer tavni gaq. Aqma aqda-euq dawq-anr taef-aer ya narhaq-eu maqngeur-a de. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gaq-eu nuighoer nuimawf heu aqma aqda tser maqngeur-a. Nawq nae tser-aq, nawnyaf nyiq ghaq gaq-awr nae, nawnyaf nyiq ghaq byawq nar, taqghawq-ir, taqghawq-ir, maqya ghawq-ir-a. Aqjeq mirnae ghawq-ir-eu, gaq nar taqghawq-ir, maqya ghawq-ir-a. Aqma aqda dawq-anr taef-aer maqnarhaq nya de. Arlawq maqnarhaq nya. Maqbi narhaq laer ngar aer-eu maqngeur. Aerkhawf ni, narhaq-eu jeq narhaq-awr, maqnarhaq-eu jeq maqnarhaq. Haeq tov lor nga. Aernar teumirnae, gaq-eu aqnyir-or, yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma de. Nuigaq heu nar, aqma aqda nae tser nya-eu maqngeur mirnae, aqma aqda nae tser-awr nae, narhaq-awr nae khoerghaq naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqghaq yawq-anr danqdzaq-ir-euq le laer ngeur nar, shaqyanq puq le ngae, aqsurghaq-anr dawqdoer dovlar nga. Aqma aqda deuq-anr dawqdoer javlar-a de. Nawr guq-eu mirnae, nawr baqdanae ngar heughaq-anr danqdzaq-ir mirnae saqnya haeq laer. Khoermirnae, aqma aqda-euq nuima, aqma aqda-euq nuighoer nuigaq-anr aqdui ha-euq cawq nyiq ghaq yawkaq danqdzaq-eu laer tser-eu heu maqtser tsaq nya ya. Aqjeq mirnae aernar, nawq-eu nuima, nawqda nawqma-euq nuima maqdur ler-a. Nawr gaq-eu ghaq hawr nae nawqda nawqma zaler-eu ghaq maqdur ler-a. Aernar teumirnae, aqma aqda jir ni yawqha-euq zaq nae tser-awr nae sheuq-anr laf-eu gar maqhaw nanr nya-aer taqbyaer. Khoermirnae, aqbur ghaq-euq aqma aqda-awq ni nawq-eu aqbur smrmir ir-awr danqdzaq-ir-eu aqli khoerghaq-anr maqhaw nanr nya-aer taqghae. Teumirnae, garkawv heu nar, yawduir maqaer ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae nga de. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr baenae, de, aqbur ghaq-anr, aqyawf aqli-euq aqma aqda teu aqyawf-euq cawq khoerghaq aer ma, aqyawf yaqhaq-eu aqma aqda maqhaw nanr nga arlawq. Aernar teumirnae aernaeq mawfnya, aqma aqda deuq-or, maqhaw nanr nya laer taqghae de. Yawmuiq paq-aer noeqpar, heulof-aer ghae-eu nuinoeq nuima anr le laer ngeur nar, nawq-eu aqli nae sheuqlaf-eu miqyaq-anr taqbyaer, nawq-eu aqli cawqcawq luf-eu ghaq-anr taqhaw te. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer de, yawmuiq paq sharnoeq aqma aqda pyeuf-eu deuq jir ni hawr nae aqdui nyaf nyiq ghaq yawkaq cawqcawq-eu deuq ghae jir ni yawmuiq sharnoeq. Aqma aqda-euq dawq-anr taef-aer jav narhaq-eu maqnga. Dama-euq dawq-anr narhaq-awr nae, aqda aqma nae lafnoer toeqtsaev-eu ghaq jawrgar nawr ir le laer ngeur nar, nawr nawq-euq nuigaq nae ir-euq maqngeur-a, nawq-eu nuima nae ir-euq maqngeur-a. Teumirnae gardzaq garkawv dovlar ngae nan ghawqshaq shaq-aer ghae-a de. Aqjeq mirnae aernar, aqma aqda nae, or, ngaq-euq zaq heughaq bisheuq-eu maqnoeq dzoer nya. Or, ngaq-euq zaq heughaq-anr bi mr dzaq-ir-eu maqnoeq dzoer nya laer aqma aqda nae tsernaeq-eu gar geuf nar, nawq nyiq ghaq marlawni gaq-awr nae zur-eu maqngeur. Aernar teumirnae nawq nyiq ghaq marlawni gaq-awr nae zur le laer ngeur nar, arlawq marlawni gaq nar taqghawq-ir, aqma aqda kar-awq ni taqghawq-ir. Jeq maqngeur-a. Jawr-awq. Irsaq saq-awq ngir, saqpir tanq-anr nae dzaq-awq ni yawkuir mir-a. Hawq dzaq-eu maqjav-awq ngir, tiqjeq maqngeur-a. Haeq nyiq ghaq yawkaq gaq nar laqkhaq caer tavni nuikhanr shir shir-aer jawr-eu maqngeur-a laq. Aernar teumirnae aqma aqda nae tsernaeq-eu gar geufle laer ngeur nar khawf ni, maqawf-a de, jawr-eu maqawf-a de. Aqjeq mirnae aernar danqdzaq-aer ghaq nar cawqcawq ngae maqdur beu, tiqyir yajawr-eu beu. Aernar teumirnae yawmuiq paq-aer haw-awr nae aqdui ha jir ni ya tser lar nga laer ghaq bifnaeq ma.